Qu'est-ce qui rime avec biscotte? Marmotte? Grignotte. Ah, je l'ai. Moi, j'aime pas les biscottes. C'est pas comme les marmottes qui tout le jour grignotent. Quoi donc? Des biscottes? Oh. Ok, avec galopin. Un galopin, donc. J'en ai un. J'ai mis le grappin sur cette bande de galopins qui multiplie ses larcins dans tout le Cotentin. Ah, les galopins! Ok, les copains! Avec chameau! Chameau? Hein? Oh, c'est rigolo! Je suis monté sur le dos d'un chameau pour aller au resto. Il m'a mangé tout mon gâteau. Chameau! Pas de peau, hein? Non, ça c'est pas de peau! À propos d'une guêpe. C'est pour moi. Il s'est fait piquer par une guêpe alors qu'il dévorait des crêpes en regardant le port de Dieppe. Aïe, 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 ça fait mal. Une guêpe. Qui joue de la guitare? Moi, mais pas très bien. Allez, ne sois pas modeste. D'accord, d'accord. Avec ma guitare, je joue et c'est bizarre comme... Allez, un effort. Comme une vraie superstar! Guitare! Que dites-vous d'un trouble fête? Un trouble fête? Oh... Je dirais que j'ai pris la poudre d'escampette en voyant ce trouble fête arriver sur sa bicyclette! Oh. C'est vrai qu'il fait peur! Trouble fête! Allez, maintenant, une girafe! Bon, une girafe, ok! J'en ai une. Ah bon? Oui. J'ai rencontré une girafe complètement paf en carafe près de sa gare. Oh la, oh, la gare! Oh, girafe. Girafe. Un petit tour en barquette. Avec qui? Avec moi. Cette petite barquette ne vaudra pas tripette au milieu de la tempête. Ça m'inquiète. Barquette. Est-ce que l'abeille vous inspire? L'abeille, j'en ai une. Alors vas-y. Chaque matin, une abeille bourdonne et me réveille. Mais moi, je fais la sourde oreille. Abeille. Plus difficile à présent, une geisha. Oh oh, une geisha. Hé hé, je m'en charge. Cette geisha est un vrai chat et nous régale notre chat sur un vieil air de cha-cha-cha. Quel java! Geisha. Hé, hey, t'as de beaux cheveux, tu sais. Oh, moi. Non, moi. Avec mes longs cheveux, je peux, si je veux, pêcher le mérou bleu. Ah, oh, ça me plaît. Merci, cheveux. C'est un plaisir. Allez, parlons de cafards maintenant. Oh, j'ai pas envie. J'y vais. J'ai croisé un cafard qui tous les soirs broie du noir quand sa femme rentre tard. Oh, quel vénard ce cafard. Hé, les gars, avec radio. Radio. Stop, c'est pour moi ça. Bon. Attention les cocos, je suis à la radio. Derrière mon micro, je vais vous faire mon show. Radio, oh, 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 radio. Une petite histoire à propos d'un mousquetaire. Un mousque quoi? Pas un mousque quoi, un mousquetaire. J'ai sauvé un mousquetaire d'une embuscade meurtrière près d'un monastère. Et t'en es fier? Et comment? Un mousquetaire. Une petite mayonnaise. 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 Ne vous torturez pas, j'en ai une. Arrête, arrête tes fadaises. Il vaut bien mieux que tu te taises avant de me monter une mayonnaise. Tiens, elle est tombée la mayonnaise. Mayonnaise. Qui se rappelle de la Saint-Sylvestre? Oh bah bien sûr, je m'en rappelle. Moi. Bon bah vas-y. Pour la Saint-Sylvestre, ils ont monté un orchestre équestre. C'était gigantesque. Saint-Sylvestre. Allez, un petit tour à la pêche.
La pêche, c'est pour moi. Je me dépêche de partir à la pêche avant que cette vieille revêche ne m'en empêche. La pêche. Que dites-vous de pêcheur ? Pêcheur, pêcheur. Pêcheur, pêcheur, pêcheur. Quoi, pêcheur ? Oui, ça y est. Ce castor est un fin pêcheur et un hardi bricoleur. Mais, oh là là, quel poseur ! Pêcheur. Que dites-vous d'une blondinette ? Oh là là ! Je la vois. Cette blondinette a une drôle de binette avec sa barrette et sa collerette complètement pompette sur sa trottinette. Bravo ! Blondinette. Qui fait le calembour ? Cal, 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 le calembour ! Écoutez-moi un peu. Que de discours et de calembours. En fait, de troubadour, c'est une vraie basse-cour. Calembour. Qu'est-ce qui rime avec chaussette ? Je sais pas. Un effort, s'il vous plaît. Oh, moi, je sais. Des chaussettes sentent la crevette, elles sont vraiment pas nettes. C'est bête. Vraiment sympa. Chaussette. Bon. Et Tom, qu'est-ce qu'il devient ? Ah, moi, je me souviens. Non, je m'en charge. Ok, vas-y. Tu te rappelles de Tom, il nous donnait des pommes, oui. Il venait des dom-toms, c'était un brave homme. En somme. Tom ! Qu'est-ce que vous savez faire avec un parachute ? Je sais ! Non, moi ! Non ! Avec un parachute, je fais des chutes et des culbutes. Je suis le roi de la voltigeute. De la voltigeute, bien sûr, un parachute. Qui aime les oranges ? Moi, j'aime ça, oui. Moi ! Bon, d'accord. J'aime pas qu'on me dérange dans le fond de ma grange quand je mange des oranges. Orange ! Bon, ben, on le saura. Orange. Et c'est parti pour un dico. Un dico, qu'est-ce que c'est que ça ? Ok, j'y vais. Si j'avais un dico, je chercherais plus mes mots pour jouer à... À quoi ? À ce jeu idiot. Ah oui, d'accord. Dico. Et les copains, qui veut une moustache ? Une moustache ? J'en fais mon affaire. Pistache est une vache qui a une grosse moustache. Tous les chats se l'arrachent. Moustache. Que savez-vous des coccinelles ? Ah ! J'en ai vu une fois ! Ben alors vas-y ! Une demoiselle coccinelle qui voulait se faire la belle. Elle est tombée dans une poubelle et elle a coulé une bielle. Coccinelle. Qu'est-ce qui rime avec poule ? Voyons. Je sais. Oh, j'ai bien connu une poule qui avait perdu la boule, mais elle était très cool, ma poule. Pas mal, ma poule ! Hé, les gars, l'école, ça vous dit ? L'école ? Ah oui, alors ! Ok, à toi l'honneur. Voilà ! Tous les jours à l'école, je rencontre Carole qui m'agrippe par le col. Quel pot de colle ! Je la connais, c'est vraiment un pot de colle. École. Que dites-vous d'un moustique, les gars ? Facile, super facile. Ah, facile ! J'en connais un. Je connais un moustique, c'est un drôle de loustique. Mais le hic, aïe, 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 c'est qu'il pique ! Moustique ! J'aime pas ce jeu, mais bon, tuba. Tuba, tuba, tout est fait pour moi. Écoutez ça. Avec mon tuba, je suis descendu très bas sous l'île de Cuba. Pas mal. Tuba. Que diriez-vous de... Une vache. Ça marche. Ça marche, une vache. J'ai vu une vache pleine de taches jouer à cache-cache. Avec une bande de potaches. Vache.